Biasa HP we yallulukang okko wajujue, kacamata yallulukang. Ye, mala yala jilbab e nyapallulukang. Makkunrai mega ladde. Malai cangkiri nangka wuna daster na bami nagetteng. Itu menolak rezeki selama 40 hari. 40 tu essona dalle e natolak. Iya nengka tau massappa-sappa dalle, mabbalu-balu, aja lalo tapi gau iyaro, Bu. Itu pantangan betul itu. Itu ada di kitabnya Imam Sarnuji. Yang kedua, jangan sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu e. Itu juga menolak rezeki. Yang ketiga, ini yang banyak. Wajuju pura ipake niludung, alasan memui sessa ko baje, tapi yallulukeng. Kemudian setelah itu dipakai kembali. Yo poko pallulu memang mo de nanci masalah. Tapi kapa wajuju tapake esso-esso, tallulukeng dengan alasan makkeda memui sessa, pura tasessa matu tapake pemeng, aja lalo tapake massappa dalle. De tulle madeceng. Itu orang tua kita sudah menyampaikan. Iya miro tomatoatta riolo makkedami pemmali, padahal itu ada di kitab. Di kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Jadi upasengi itu wasiat-wasiat yang perlu dijaga. Sohibul bait, keluarga besar mempelai Keluarga besar mempelai pengantin wanita, makkutoparo paimeng keluarga besar mempelai pengantin laki-laki. Engkaki pada hadere ri lalenna iya onrong masagenaewe. Siddi sunnah naanjurkan Nabitta, yakni walimatul urs. Appabottingeng. Tapi iyaro appabottingengnge yunda tauwe hadere, degaga yakkattai sangadinna paddoangenna. Makanya tu ko undangengnge maraja tu okina, mohon doa restu. Nasaba magai, iyaro ko to mappabotting, iya ko hadere i 40 tau, engka nako tu salah siddinna itarima paddoangenna. Jadi tillau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan, nasaba iyaro rumah tanggae makkokkoe tu de namagampang dibina. Tau mattau-taungeng lagi pura botting maderri massarang. Apalagi narekko mengawali. Tapi upasengi kuncinna sitongenna rumah tanggae, yako meloki makurang sussa, magampammo. Iyako engka macai ciddi, ammekkoki. Nah, iya bammo tu. Jadi, iyako mannenna i lakkaitta, ancaji tau bebe ki idi makkunraie. Iyako mannenna i baineta, ancaji tau bebe tokki idi aroanewe. Insya Allah de tappangewang. Iyami ko mannenna i lakkaitta nappaki mette tacciceng, maderri tulluttu pennewe. Nah, iyaro. Jadi, upasengi, nasaba iyami tu nengka sussa ko tuli mannoko i tauwe. Pangka metto tu makkunrai pannennakeng, iya nengka makkunrai manipi timur ase na pannennakeng memetto tu. Apa maringang inakka. Iya. Jadi, upasengi kepada Ananda karena beliau ini adalah santri Pondok Pesantren Nurul Asar Talawe, alumni Pondok Pesantren. Saya wasiatkan makkeda untuk menjalani rumah tangga, yang paling pokok kita miliki kesabaran. Makanja patua sabbarakengnge narekko engka sussa. Nasaba ka tellu mi je tu. Man lam yashkur ala na'mai. Sitongenna nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, walam yasbir ala balai, de nasabbara moloi balai, walam yarda ala qadai, de narido terhadap takdir. Jadi, idi makkunraie pura napattentuni Puang Allah Ta'ala makkeda iya memang to pasangatta. Depa nato massu mita taja, depa nato jaji, napattentui Puang Allah Ta'ala pasangatta. Dero nengka nissengngi alena anakta botting makkunraie makkeda iya matu lakkaikku. Maka bela polena, pole Kalimantan, Pak, di. Iya. Jadi Kalimantan, mangoto tauwe nappa makkappala, nappa si mangoto nalettu ko kampongnge. Jadi eganna nak dara ko kamponna, Eganna anak dara nasalai, eganna anak dara newa siruntu ko lalengnge, ina alena mi abotting makkunrai kaminang makanja. Jadi usahakangi, tapi upasangi, saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki bahwa wanita pasti nanti ada masalah. Jadi rumah tangga itu de gaga, rumah tangga de itu gaga masalahna. Iya ko engka tau siallebinengeng makkeda de nengka wappangewang-ewang sibawa bapakna, jamota mateppe. Kecuali tau bebe na tau taru wedding memang. Selama tau normal, engka lalo atau pa asoso mappangewang. Tapi iya ko marepai mappangewang tu te biasa mawija. Apa iyana pura si mappangewang amassi. Ah, iya tu. Iyana amassi tu engka situ jaji. Ah, itu makanya marepai sakinah. Ya jaja moko engka sasa, sasa tau siallebinengeng massasa, aja lalo tatama-tamaiwi. Apa maderri tu massasa ko elei, sideppe mui ko wenni. Iya tamelo tamaiwi mapeddi uluki. Nah, ya makanya ko bali bolata massasa tappa makkomoki, makkeda mesi aro tattamba di'na. Iya, jadi, makkunrai. Tapi ketika ada masalah seperti itu, insya Allah engka tu solusi nalengi Puang Allah Ta'ala narekko kita mencari solusinya. Kemudian, iyaro tau siallebinengengnge degaga maladde naporennu sangadinna wija-wija. Tapi upasengngi wija-wija itu keturunan bukan kita yang tentukan. Makkuragami belum tentu diberikan oleh Allah. Jadi upasengngi makkeda iyatu anana'e, iyatu ana'e dena polo, dena idi tentukangngi. Kita hanya berbuat, nanti Allah yang kasih. Makanya engka tau, Pak, 10 tau purana botting dena ele wija-wija. Engka to tau 5 tau purana botting nappa ele wija-wija. Tapi engka maladde, depa napura botting nengka anakna. Bahaya iyatu. Makanya upasengngi makkeda yang kakamma pura botting, natakko degaga wija-wijanna, engka tu pakkuraga makanja nassorongeng Nabitta. Nomoro siddi, sappaki tau kasiasi pitu ko Jumai, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau dongengngi. Makkeda Nabitta pitu tau kasiasi millau dong ko Jumai, nakala narekko 40 tau panrita millau dong. Iya. Jadi, iyako takko engka kamma ko keluargana bottingnge, mettettani purana botting na depa gaga anakna, iyanaro tala. Sappaki tau kasiasi pitu ko Jumai tasidekkaiwi, nappa tasuro millau dongengngi. Yang kedua, iya macawe. Iya ko uleng eppai matu, uleng telluni makkokkoe. Uleng eppai matu natakko bosi, tapattimang iyaro wae bosie ko uleng eppai. Tapattimangngi langsung pole langi'e, aja nako cappa'na sengnge yala, langsung dari langit. Nappa idongi, ibacangngi suratul Fatihah ka-70, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, dan ayat kursi, masing-masing 70 kali. Iyana riaseng air Al-Quran. Iya ko engka tau nakenna kanker, tasuro minung iyaro salama 7 hari. Makkeda Nabitta, iya ko iyana wae pabbura, nala pabbura te na de nasau lasanna, degaga dottoro mulle pasaui lasanna. Itu hadis Nabi. Jadi uleng eppa pi ke, uleng eppa itu April, bulan April ini nanti. Jadi siuleng mani pas na 7 Ramalang. Jaji matu ko Ramalangngi nabosi, tapattimang sembarang. Esso agi-agi nabosi, tapattimang langsungi pole langi'e, nappa tadongi. Iya toro inung salama 7 hari narekko engka tau degaga wijanna. Itu air Al-Quran namanya. Saya sering buat itu untuk obat. Apa iya ko engka lasatta, iyaro tala pabbura makanja ladde tu. Dan air itu kalau disimpan sampai 10 tahun, de namarigaga. Iyatu wae biasa ko monroi sitaung makalelleanni, kalau air Al-Quran itu tidak berubah, tetap jernih. Itu barakka'na yasengnge air Al-Quran. Itu bisa mengobati segala macam penyakit naseng Nabitta. Termasuk ko engka tau mandul, degaga keturunanna, tasuroi minung air Al-Quran. Kecuali pajani macarepa, sabarani. Iya ko pajana meloki engka anakta, abbaineki pemeng. Iya. Kemudian, engka tona pagguruangeng Nabitta, magampa-gampa tu ye, paddongeng. Sebelum melakukan hubungan suami istri, Tabacai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim 100 kali. Tapi aja tasideppe pabaineta tabacai, yako puraki massempajang sunna issa, tabacani ka siratu. Apa iya tu ko sibani baineta nappaki bacai, metta ladda itu. Ah, iya. Maka kemudian saya wasiatkan, macam moga jero mabbicara ogi botting roni. De kapa di, de wita na kedo-kedo. Hai, de tonga nissangi. Me makanja sisenni balu. De nappanna. De nisseng mabbasa ogi e. Niga sure pole Kalimantan mabela malliweng lokko e. Ah, makanya saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki, kalau ingin mendapatkan keturunan yang baik, melokammaki lolongeng anak-anak iya makanja'e, deni suro magguru agama, nagguru agama, meki passikola pesantren, alena metto memang pesantren, engka tu onronna yakkibua makanja ladde. Kega wettu, iya ko purai loro. Ah. Imonrinna loro. Jadi sesudah sholat duhur berhubungan. Iya ko takko monro iya tu, insya Allah anak itu akan cinta dengan agama. Magampang isuro magguru agama. De tasuro lo pesantren, na pesantren. Yang kedua, sesudah dan sebelum sholat subuh. Iya tu makanja to. Yolona sibawa imonrinna sempajang subuh, makanja to ko tu. Tapi engka makanja ladde. Ada yang paling bagus dalam kitab Ihya Ulumuddin. Hujjatul Islam Imamul Ghazali menulis dalam kitabnya, sesudah berbuka puasa. Puraki buka, langsung berhubungan, ya ko takko engka anak-anak jaji ko tu, insya Allah itu bisa jadi ulama. Ah, itu barakka'na. Makkeda, "Wae, laba apa ni, Ustaz?" Pak baine bapakna. Iya. Melo mo atu. Kemudian, ini untuk keturunan. Tapi saya wasiatkan, aja lalo taberhubungan narekko cakkaruddu laddeki. Ini bahaya. Perempuan ketika sangat ngantuk, namelo berhubungan lakkaita, lao laloki majjenne untuk menstabilkan diri. Kapan nengka makkunrai cakkaruddu ladde na berhubungan, natakko monro dara yatu makkunraie, maka gangka 7 taung anakna tidak bisa bicara. Itulah yang sebenarnya nanti larinya menjadi autis. Ah, iya nengka anak gangka ni 7 taung, dua rupa mi, ama, amma, itu. Tau cakkaruddu na iya tu. Nah, ini penting. Saya juga wasiatkan, jangan berhubungan, aja tota berhubungan narekko messo laddeki. Iya. Maliwaseng makkoto. Iya. Jadi, jadi, iya ko messo laddeki, nato berhubungan, mancaji makuttu tu wija-wija. Iya tosi ko maliwaseng laddeki, pallasangi. Ah, iya ko puraki mannippi berhubungan, nappa motoki ta berhubungan secara nyata, maka anakta ko takko monro dara tu makkunrai itu epilepsi. Itu bahayana. Jadi matinro kammaki, nappa katulu-tuluki berhubungan badan, nappa motoki, ajjenne laloki, nappa berhubungan. Kapa de tajjenne nata berhubungan, natakko monro dara baineta, itu akan lahir menjadi anak yang kena epilepsi. Edi makadaki sei-sei manukeng. Ah, penyakit ayam. Kemudian ini juga penting sekali, makkeda aja lalo ta berhubungan dua kali tanpa diantarai dengan wudu. Basa alusu'na melo kamai maddobolo. Nah. Aja mo tadi yo, ajjenne bawang mokki. Pada mui ko ramalangi, Pak Maji nengka mappabbotting macapa. Duangngesso mani melo nattama ramalang nappabotting, ina macapa memang. To. Iyaro ko puraki berhubungan, tamelo manre subuh, aja mo tadi yo. Ndak usah mandi. Nanti mandi pada saat mau sholat subuh. Tapahang ya? Jadi aja takkada we de'pa pura dio meka manre subuh, de, anre subuh ni jolo. Karena untuk sahurnya tidak masalah. Iyami ampai wajibki cemme, cemme junnu nasaba meloki massempajang subuh. Tania karena puasana. Tapahang ya, mega apa tu tau nasa manrasa na iya macekke apa karena de'pa wanre subuh, de topa dio junnu. Niga tau sussa alena. Itu jadi upasengnge. Jadi ko puraki berhubungan, natakko meloki lao manre, laisunnakemmi jolo majjenne. Apa iya ko majjenne moki nappa manre, mabbarakka iya tu anrewe. Iyami ko de tajjenne natalao manre ko ajunnurengngi, makunru-kunru tu dalle. Okkoni to nengka tau maderri marejji-rejji dalle'na. Pada muya tu hikmana ko to manre empai yatteang nabitta ipalliweng limae. Yatu ko to manre, malaki nanre, malaki pakanreang, aja nalliweng limatta lo yolo. Pa maderri engka bale okko yolona, manu'e nala, pada eskapatore limanna matteka makko. Ka tau manre makkoro, aja. Iya ko engka tau makko tu carana manre, marejji tu pole dalle'na. Tapi iya ko koemi yolona nala, Allah mudahkan rezekinya. Makkadaga nako pecok ladami okko yolota, Ustaz. Sabbara'ni. Iyanatu ampai kita orang Bugis, yako mappalenna nanre natari baki. Nasaba iyaro baki e wedding putara. Nah, itu adabnya orang Bugis. Apa mega tu lawai dalle, Bu, nomoro siddi yalulluka wajuju mattangangnge ipake tu ndak boleh. Biasa HP we yallullukang okko wajujue, kacamata yallullukang, ya, male yala jilbab e nappallullukang, makkunrai mega ladde. Male cangkiri nangka wuna daster na bami nagetteng. Itu menolak rezeki selama 40 hari. 40 tu essona dalle e natolak. Iya nengka tau massappa-sappa dalle, mabbalu-balu, aja lalo tapigau iyaro, Bu. Itu pantangan betul itu. Itu ada di kitabnya Imam Sarnuji. Yang kedua, jangan sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu e. Itu juga menolak rezeki. Yang ketiga, ini yang banyak. Wajuju pura ipake niludung, alasan memui sessa ko baje, tapi yallullukeng. Kemudian setelah itu dipakai kembali. Yo poko pallullu memang mo de nanci masalah. Tapi kapa wajuju tapake esso-esso, tallulukang dengan alasan makkeda memui sessa, pura tasessa matu tapake pemeng, aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madecengi. Itu orang tua kita sudah menyampaikan. Iya miro tomatoatta riolo makkedami pemmali, padahal itu ada di kitab. Di kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim. Jadi upasengi itu wasiat-wasiat yang perlu dijaga. Pa mega tu tau, de najampangi ero. Makan di tempat tidur. Okkonro tinrona manre, manre liu. Oh, pantangan itu. Selain pakaian juga tidak boleh digantung lama. Sitongenna tu pakaiangnge de nawedding naliweng tellungesso ku ilaleng kamara e gattung. Karena nonroi jing iya tu. Nah, itu nangka tau maderri mapeddi arona langsung mate. Itu sebenarnya jin pakaian. Iya tona tu ampai natteang nabitta ipabbenni wajujue isaliweng bola. Ketika ada cucian, jangan bermalam. Karena itu akan ditempati jin. Sitongenna mega tu larang-larangan, tapi de nijampangi di. Engka to, memakai celana dalam keadaan berdiri. Iya ko to massulara tudangi, aja tatettong. Iyaro maega ero, nasempa kami aja na mako ko massulara. Jangan, pakailah celana dalam keadaan duduk. Iya, jadi engka maneng tu sitongenna, dan itu hikmahnya luar biasa, Pak Bu. Pengaruhnya itu ke rezeki. Kemudian, jangan juga memanggil suami dengan nama panggilan namanya. Jadi aja nasenna teteppu. Panggillah dengan panggilan kasih sayang. Jadi iya ko lakkaita niga tollirengi, makkeda abang, papi, idi mani bawang. Iko, ya reki makkedaki bapak, tidak masalah. Istri juga begitu. Kemudian saya wasiatkan untuk pengantin laki-laki, untuk uang belanja, kasih istri dia yang pegang. Perempuan itu yang pegang uang. Cuma idi makkunrai ko makkatenni diki aja tosi takajili-jili. Cedde-cedde ibalanca maneng. Pa engka to tu makkunrai pabbunu lakkai. Iya nengka dina teppa sulla matanna. Iya, pa de namelo genna, pa tu makkunrai makko memeng ti pakeanna de namegenna. Namo tellu lamari toli kuratto. Iya ro anewe, Pak, maderri 5 tau jasana de natolaiwi. Engka lalo oroane jasana napake botting, napake pabbotting anakna. 32 taung napake jasana de natasselle ko makkunrai de. Pa depa na baju-baju na madosa. Ko engka baju-bajuna me napake, naseng makkedai matu, te tolia mana napake, padahal de nakkeda-keda tau, elena mi makkeda. Nah, itu. Engka to tu lasanna makkunrai, tuli massuro majjai waju-waju, namo de naleppa sarojaina massuro majjai to. Engka botting massaragang, botting bali bolana massaragang, engka anu si majelis taklim massaragang, padahal depa naleppa sarojaina. Engka de to gaga ko de gaga, de gaga. Okko miro kamponna tengkae. Tapi samannang kai okko na laoe. Iyana mega bicara, mega nakenna. Tapi engka tu lasanna. Iyako bajujunna makanja'e, napake lao bottingnge. Iyako okkoi bolana de ka modele'na. 500 e sebbu ipake lao jokka. Ko monroi bolae dasterna mi tattellumpuleng de nengka nasessai napake. Naseng manyameng macekke pe ko tana macekke na tellu ni sebbo na lima patteppanna. Dessa kada kega kalepa, kega sebbo. Iya, de gaga. Na iya matoro napake mabbaja bale, iya matoro napake massessa, iya matoro napake masseri, iya matoro napake mappel, iya matoro napake mabbissa penne, iya matoro napake massusu bolo, iya matoro napake massusu pusa. Mabbau pusa ni, mabbau sabun ni, mabbau sau-sau garangka ni, mabbau minyak kutus-kutus, tama kamara, de tellobe na lakkai ye. Na depa na bere sala lakkai ye tu nalobe ko makkuiro. Tacoba ni gare, iya tu lakkai ye pa, okko metobi pakkitanna. Iyana tu ampai aroanewe, makkeda te mata karanjang. Magai nasaba okkui pakkitanna monro, iyana manyameng pakkitanna, ina manyamengi pappeneddinna, makanya wanita itu harus cantik, macantik memang topi, Bu. Iya roane namo de namagaretta ko jagomui mabbote laku. Iya makkunrai de namacantik sabara ko. Nah, makanya accantik-cantik ki, wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, iya. Iyaro wajutta, waju caleppang, iya ko loki matinro tapakei. Aja tosi ni pake maneng, wuh, nappai tu nala, engka ni maskerna, engka ni baju nalenna, engka toni kalemmona, engka toni, wuh, nappa maneng mabukku alena. Iya tu manyameng napuji ladde aroanewe tu, Bu. Iya ko iya mani tu baju caleppang yang tapake sideppe. Nah, itu magai karena kesenangannya laki-laki di situ. Okko tiha tu monro sennanganna, pakkitanna mi tu. 70% pandangannya, syahwatnya laki-laki ada pada pandangan. Perempuan engka ko parengkalinganna, makanya rone najagomu mabbote, labai. Nah, itu makanya wanita saya wasiatkan, ini yang harus dipahami. Pak mega tu makkunrai de napahangi. Ya ko melo bottingnge makaballo, ya ko monro bolana de ga modele'na. Ya ko melo bottingnge namo aninna napalete to, napatiku pada te, pale ko lokorangnge tama kampong baru. Iya, napuji to aga rekko matanre aninna. Masalahna India ni temmenre aninna. Tapi iya India e lonjong mukanya matanre inge'na. Maumpa bulu matanna, malibu matanna, yopo idi inga penyalin ro cedde. Bulu mata manipi, mata gimpe. Pekko lo carana, naikellu ni paleko menre mata napada sampa boro motoro tassi. De nasiruntu. Jadi taisseng mati je cedde aleta. Aja je ta meka cio-cio, naseng macantik ita, iya pakkitamu apa de napada modele e. Iya ko oto Fortuner na matanre banna makanja. Tacobani gare oto sedan nappa tale balloppo atau motoro Mio nappa tale kaca spion oto tanna makaleleang rita. Makko mati tu idi makkunraie. Tapahangi cedde bua. Jadi agama itu memperindah boleh, merubah tidak boleh. Ah, de nawedding ikellu nappai palette menre, kecuali lakkai ta makkeda, "Upoji ladde wita bainena yanu mamenre siwali anni nakellu toni siwali." Tapi lakkai gimpe tokong kamakko adu. Kanja'mi baca surah Yasin itu. Ah, makanya saya wasiatkan ini. Makanya, Pak, kami to tu lakkai de naberes. Iye, maega lakkai tu de naberes. Maka cigau memang kanja anrena na dega na store. Oh, degaga. Na 10 mi sabbu na bere nappa tuli sappa manu palenakangi manu sappa i bale yalengi bale sappa i kaju. Wai, iya nangka lakkai makkoe. Tongkoi katomu sorongi tawani amai jange degaga rupa. Ga guna-gunana lakkai make tu. Apalagi ko pakanna paleppa-leppa toni, pacecera toni. Ai, desi sagaga, Pak. Pak, iya tu lakkai e, de nawedding napagessai lima bainena. Namo maga caita, jangan pernah sentuh istri dengan pukulan. Weddingi bampa bainewe ko iteddui massempajang subuh, tapi agai bampangi tissu. Alengngi tisu bampe docili na sayang. Nah, atau tateddu i manre subuh, insya Allah. Tapi itu ko botting baru de' gaga masalah. 1 bulan itu beres. Masih memaafkan, 2 mpuleng lancar. 3 mpuleng pi matu mubba aslinna. Niga paccodokan, niga paccecereng, niga makuttu, mubba maneng matu itu. 3 mpuleng pi tu nappa mubba aslinna. Jaji ko engka makkeda, makanja iya canrikku, oh, aja tamateppe. Makko memang arone ko macanringi mabessa massu duina. Apa kubalikangki sayang? Puah. Nasi goreng apa? Puah. Nasi goreng Jakarta atau nasi goreng spesial? Puah. Sisenna pura mabbaine maderri marakka pi napagawai bangnge massu duina. Mega metto je makkunrai, mega lasiang. Nah, maka tak buah teppa'na. Padahal pada-pada maneng arone, Pak, makko atu. Jadi upasengi sifat laki-laki itu ada sifat dasar. Makanya perempuan juga begitu. Iya tu makkunrai engka metto tu wettunna coddo. Nah, iya na coddo makkunrai iya nanenna. Apalagi ko engka Wati asenna cappa'na, bu, pannennakeng tu. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, wu, de' gaga. Iya ko iya tu Wati nanenna salai bawani. Pada radio solang itu siapa aja. Nah, itu. Iya, ende sabbara. Iya metto nengka makkunrai nengka Wati asenna cappa'na. Attunru toto ni di lakkai nennaki gangka mate. Tette tellu-tellu kiloro, mi ko makkedai jago, de' gaga jagona. Pajaiwi. Magai, nasaba iya ti Wati nenena setangnge. Monrongi, tidak mau tunduk. Tapi iya ko mancaji pemimpin, pasti hebat. Nah, pasti berhasil itu. Makanya Megawati, kita negara tanah jago. Itu Fatmawati hebat. Itu tidak mau ditundukkan. Ya, memang karena ko engka gaga me urusu alengi Wati na iya murusu selesai ya tu. Tapi ako meki mappangewang abboko nanre. Nah, itu. Nah, ini saya wasiatkan. Makanya tidak boleh juga istri lebih tinggi suaranya daripada suara suaminya. Kecuali tu lakkai iya mataru-taru, ya, de' namarigaga. Nah, iya, ndak boleh lebih tinggi karena itu dosa. Kemudian wanita itu pahalanya besar. Ya, ko engkai lakkaita pole, aja namega pakkutanata, langsung ditanya, "Mau minum apa, Pak? Teh, kopi, atau air putih?" Ketika dia menghidangkan air putih, maka itu mengalahkan jihad 1 tahun. Itu pahalanya istri. Masessaki, Bu, siaga wae mitti pole koro wajue tasessae, seko to tu paddoangeng malaika pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu doa berkahnya itu dan ampunan dosa. Tapi mega makkunrai makkokkoe mallonri mani. Nah, ini makkunrai kuttu. Engka lalo makkunrai makkokkoe, Pak, de' siseng naga najama, namo massanggara e de' to nanisseng. COD maneng mani. Itu. Memang re lakkainna naseng kami tu nanre ko rice cooker e manasuni, kami tu penne ko petete ke penne, kami tu penne ko tu naseng ko de' ko mapaci bisai ko, kami tu pakanre ngo ko nolobi ko macakke pale ko mawari abbengi, atau lobano mala tello ko kampung muatte ko de' to pada mangerang, atau lobano mala Indomie ko bole-bole muremme ko de' to pada. Wuh, napala mana, ya nengka baine mako alirangi lo to dan apa tole yase tajeng, katu salona kampung baru maraja-raja, alirangi koro, de' gaga gunana makkunrai make tu. Mega, Pak, gara-gara HP, de' naga nakkibua, toli ma Facebook mani, toli makko mani pajjello'na. Pak, mega ni iya makkunrai makkokkoe napasala-salang HP. Mammotoro i nassillakengngi HP na toli manenna cadiddi. Ah, iye wada de' namette, engka tamunna sulla-sulla bami matanna ma HP. Naisseng maneng urusanna tauwe, nasaba mapeddi wettang yanu ko Jakarta, mapeddi sini yanu ko Surabaya, pura nabuang sepeda yanu ko Bone, padahal engka lakkainna jamba-jamba de' nisseng. Aga na urusanna maneng mani tauwe nisseng. Iya, de' to gaga ko e. Ah, niga makkeda de' gaga. Napa Facebook maneng tau kampong baru e. Aja tassakka. Apalagi ko ramalangi matu, pakanjaki servisna lakkaita. Apa iya tu makkokkoe, Bu, tantangatta idi makkunrai marejjing. Apa penduduk laki-laki dengan perempuan sudah 1 banding 7. Iya tu ko purai mabbaine lakkai baruane ciddi, berarti engka tu enneng anak dara de' gaga tawane, itu bahaya ladde. Tapi de' to tu namaladde bahaya anak dara, iya tu jandai maladde itau. Pa itu biasa sandala mi ninno tauwe, ulaweng ninno tauwe, makkokkoe namo lakkai ninno to tauwe. Maega tu pangalakkai. Tajagai lakkaita, eh? Tajagai laloi. Pa mega tu, mega minnau lakkai makkokkoe, Pak. Apalagi iya tu jandai tu tama ko kamarae, nappa mappajala HP, nappa massalara ponco, mabbaju ponco, nappa goyang. Aku pengen dimanja. Wah, itu bahaya ladde itu. Iya tu makai ke makkokkoe. Iya na tu pangalakkai itu. Ya, jagai lalo. Ita pakanjaki servisna lakkaita. Na gampang, magampang servisna lakkai e. Iya tajagai mui ulunna yase siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama, insya Allah. Salama iya nakkebbi talengi masija. Apa ko meki mita roane macai, iya ko nillaui dan de talangi. Apa itu orane ko menre syahwatna sitengnga memang tomi otakna makanre tu. Iye, maderri tane makkeda meki lao dare, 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 dare. Masa manrasa. Iya nakkedana dare, dare, galung, galung. Ai, engka na tuni lao ne de talangi. Magai apa menre memang to ko ulunna. Apa iya tu ulunna yawa iya memang to tu yolo yakkibua. Yolo ijaji iya tu jajina parenta maneng. Makanya banyak laki-laki rusak karena syahwat. Magai nasaba de meto nasadar. Iya to ko talengi masija tappa mammakko. Iya meto mi tu pabburane di makkunraie. Makanya pahalanya wanita ketika melayani suami dengan sempurna sama dengan melaksanakan ibadah umrah satu kali. Tu appalanna, Bu. Makanya laki-laki itu harus macca. Ya ko macinnaki takabbi baine takkeda sayang, meki lao umrah sayang. Ah, itu umrah gratis. Ah, itu. Tapi upasengi, jangan sekali-kali berhubungan di siang hari di bulan Ramadan. Anna tu pulona essona isuro massoko, tapi tania makkunrai sokongi, aroanewe mi. Makkeda, "Wa de na adele, Ustaz, manengka oroane mi suro massoko, de na makkunrai na pada-pada mokki." Oh, de. Makkeda gurutta, de natama bangkungnge ko wanuanna ko de nallempu matanna. Niga salah, bangkungnge salah, pa alena tama. Makanya alena suro tolai wenna pulona essona. Makanya jangan coba-coba. Mapparingerrang iya. Ini saya kira yang penting saya wasiatkan. Mudah-mudahan ada hikmahnya dan kita doakan anak kita, nasaba rumah tangga yang akan dia jalani itu prosesnya masih lama. Istilahnya pasti ada goncangan-goncangan. Ada-ada saja perubahan dalam kehidupan. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.